Bafethu besike sayisho sathi kubonakala ngathi ikhoti zethu zizoba busy. Amagqwetha ka-Oscar Mabuyane Premier yase-Eastern Cape sewebhalele ilida ye-EFF uJulius Malema edimanda-ke into yoba makarhoxise izitshola akazithethe ngayo and aze axolise in public. Okay, ngizawukhumbula mos into yoba xa kegqika gwetywa uMalema waba neplatform apho-ke hayi phusha watyhala khona esitsho nangendlela ama-leaders ase-Eastern Cape ezizidenge ngakhona-ke phofu igama kalisebenzisa wathi they are fools ne yonke ke loo nto leyo waze watsho wathi even ingathi i-Fotex amele into yoba ike iphenywe nje because ingathi bukhona ubuqhophololo obenzeka pha in terms of ama-qualifications kukuthi yayike yathetheka into engathi u-Oscar Mabuyane unama-masters akawafumene bumbumbulu nje into yakhona but thethisa ngathi yasa nabantu emakhoti yonke lonto leyo so ke ngoku ubhale amagqwetha akhe abhalele uMalema iletter into bayifuna uba makarhoxise lonto leyo so in terms of ukurhoxisa nani that one I always say it's within your rights to do it. The only part that it always does not make sense to me is when nizawufuna into yoba umntu makaxolise umntu onimazi into yoba is not sorry. Why would we demand sorry from somebody that is not sorry? Because the only reason why would that person apologize is only because that person would be forced by the courts of law okanye uzabe khona athi nje but that's not authentic. You know deep down that person is not sorry. Okay, but that's not where I'm heading with this. Nzama nje ukunderstand ba ibe ngumdlaloni lo mtsha esebewudlala as politicians as leaders zethu because nizawukhumbula even kwayena uMalema kwake kwathetheka nini ngathi kwayi ama assignment beke wabhalelwa iUNISA kumele investigate wakhona na professor ezinye even i-former chairperson yase Gauteng uMandisa wayeke wanayo nje into engathi njalo legxeka iUNISA bamele iphenywe kunabantu abafumene ama-qualifications bombumbulu apho yakho into ngathi usewasuwa nokusuwa I think iUNISA ansakhuma ngathi 1 million or something like that but asikhona nje story esinjalo na recently ke ikhona into ibike yatrenda obekubongathi ibibhalwe nguNdlozi ngendlela bebebhalela ngayo uMalema ama-assignment ingathi even i-exam somebody else had to sit in for him into njengathi njalo but phofu uNdlozi ingathi but uNdlozi nje udismissile nje lonto leyo wathi yena nje akazani nento efana naleyo I'm just curious into yoba into lento yabo eseyintsha esenza into babafune ukudiscreditana ngama-qualifications if vele ama-qualifications are fake that must be investigated because it cannot be that poor citizens abanye they even fall into depression because bezama ukufunda beqhekeza ingqondo bona kube khona nje abazakwazi nje into yoba bahambe bona bayofumana nje ama-qualifications nje lula nje ndikhumbula nini in part like kwezinye kwi-comment section yami ndike ndadibana xa ndandincoma ke even uBrigadier webanjiwe namhlanje uBrigadier Julius Mkhwanazi lona uba since engudoctor because he's got a PhD so xa ndandithetha ngayo babakhona nje abatsho uba ibe nyani unayo kanye uyithengile njengoba kubonakala ngathi ngabantu bebe-owner nje i-Gauteng lena into nje ezinjalo but nje andikhosho noba basadlala ama-political score okanye ithini lento yabo yoba ngoku babe bazawufakana bephumisana ecourt because nangapha nayo uMalema noKenny Khunene ngapha ngoDelling James noGatin Make like icourt zethu bafethu zibusy and we need our courts right now sinekesi nje sibhadlile ezinkulu eziserious ezuwapha kuMadlanga Commission ezazifuna into yoba sithi xa sifuna ama-courtrooms singaxeleli into yoba hayi angabikho available athi hey bafethu we've got serious matters man ithini kanti le nto na hayi mama yekudlala man ngalento yazi and bawenza nje umthetho wethu kube ngathi nje into nje yokudlala hayi man and talking about indaba yokudlala yazi something crossed my mind ne the day Malema was sentenced indlela akaresponda ngayo sokuchiwo ke sesikhikiwe ke ngizigwebo nani after indlela nje akade khona pho wathi uyesitsho khona kula judge or magistrate because nini kuba ngujudge nini kube magistrate but ke whatever she is apho wathi bye ukubone like he's unbothered and we're talking about somebody here uMalema is our lawmaker bafethu ne and we are hoping ukuthi ngathi the message can get across into yoba into nokwenza ne courts abantu mele bazithathe serious uyaphelela laphi lani bakuthiwe inzolo enkundleni uyayibona like umuntu nje ayosabe nje into ene court ayosabe into enokubanjwa because even before eyayo sentenced waba nawo amagama athi already prepared uzayo appeal ngongathi of course a few steps ahead of bona ithi lento like xa unemali you should ithi lento because okay had it been an ordinary person who does not have much money who does not have all the necessary means to afford the best lawyers I am thinking
ordinarily so xa ugquyagwetywa ube already so sithathwa nje usehla ungena ngaphakathi, but already of course yena unamagqwetha kawafodile nani wakwazi ukuphuma wathi, but nje they just how like inzothina indlela kazi expressa ngayo and with the fact oba indlela ka behavior ngayo ithini kubantu esihaleni into ba mabangadlaleli ebugebengweni, mabayazi into ba he into yokubanjwa into enamakhodi mayosabeke. Thina sifuna ukuphosana ngala picture because we are busy fixing our criminal justice system, and kube khona ngapha abantu bona ingathi they are just taking it light, and phofu lawmaker. How do you get to be a lawmaker and a lawbreaker at the same time? Bafethu sicela sithatheni serious into nokwenza ne-criminal justice system yethu. And please, I don't want anyone coming down kwi-comment section yami ezothetha into ngongathi hayi I am attacking the no, please don't. Lo nto ubusoqalisa ukuyitype ubezoyidelete nje same time. The point I'm trying to get across nje into yoba sesihalele ngathi i-criminal justice system yethu ingaqiniswa enabantu bayihloniphe bayosabe. Umuntu osaba ukwenza ubugebengu ngoba esazi into yoba hey bafethu alfa kwalibuya nedaki, angayithathi light ngongathi hayi wethu ungena nje uphume, I'm unbothered, I am I bafethu. Yeah, please sicela nisende nje a different message. Oscar Mabuyane doesn't look like President Mandela. I will not vote for Oscar Mabuyane. When they say to you, vote ANC, you must say, you are saying I must vote for Oscar Mabuyane, a crook of note, a person who steals education. We grew up being told that no one can steal a qualification. Oscar Mabuyane, masters, stolen like Pampas. So you in uniform, go to Oscar Mabuyane's office, arrest him. That University of Fort Hare, it needs a special attention. A lot of ANC people are graduating from that University of Fort Hare, and majority of their qualifications is fake qualifications. So we need an SIU report on the qualifications of Fort Hare. Most of these people of the ANC in Eastern Cape are going to be exposed that they are not friends with books. That's the most heartbreaking Majority part. of them have got fake degrees. You know currently that UNISA is being investigated. There's a fancy term that they have for it, but if you can contact the Council for Higher Education and that thug, Blades Mbande, and ask him to give you an update on the investigation underway into UNISA, because UNISA is becoming like, these Nigerian universities that you just can't rely on because they have no objective, what can you call it? Like they are not they're not legit. Right? Not accredited. Yes. No. They can be accredited. UNISA is accredited. UNISA, the Vice Chancellor of UNISA serves probably in the National Council of Higher Education, like all other Vice Chancellors of the public universities. There's no accreditation. They are accredited to whoever, international, whatever. What rescues them is this veneer of credibility. But UNISA currently is being investigated for being a fly-by-night. For fake degrees, for people who sit and write exams for others, or even the entire curriculum, for producing, one of the big things is that, UNISA is a distance learning university, and it was invented by the apartheid government, right? Or created by them. But now UNISA is no longer a distance learning university. UNISA now has got actual classes operating squarely and outside of their mandate.